bawona uthandisisa zule isiko sithi uKristu lotho nemizweni sithi ngoma yekubizwa igama lakho masole Thixo sibonge sibulela Thixo bawusigcinile empilweni Nkosi xa besithi indawo ezihlukeneyo yowasilondoloza Thixo siphephise zingozini sibalise indawo silapha Thixo ngethu simele moya ingcwele Thixo masole wehlele Nkosi phakathi Thixo uNkulunkulu masole Thixo nomele nawuntana wakho Thixo makalanda umsebenzi Thixo ngosibaba nento zonke Thixo ithile beyilungisile empilweni suku esigqithileyo ungama athetha Thixo aphimisele Nkosi xa Thixo masole ukwazi Nkosi uthatha Thixo masole Israel ingathixo ngabizela Thixo umgangatho ngayihla masole sicela wena Thixo masole Thixo ube siyazi Nkosi akhona sizazileyo singekuwe ngomasole xa kumkani kumkani sidukuda Thixo masole ngezinsuku zilishumi Thixo zimthalazo singathixo masoleyo xa siphetha Thixo siphumela lapha kwazi Nkosi singasingabonana nawe masole Thixo nobe sikhusele Thixo masole siphamandla masole siphephe masole ukudlanga Thixo kusebenzela wena masole senze Thixo okufunwa nguwe masole lethuba masole sicela wena sithembile ngosayazi ngosenzele sicela wena basifelayo abuya sivele Kristu sethu siyakubuya kuye mathi ngaphakathi siyathandaza amen amen. All the time. And all the time. All the time. Maranatha Masafi. Nkosi yethu Yesu. As we know, namhlanje lana this is the of our prayer. Conspiracy for us to repent and be saturated with the Holy Spirit. So, sithanda kakhulu because earlier kuba sithanda sini. So ngizocela senze i-cycle ngoba zimbili looking at the number esinayo phakathi i-cycle ezizuzana sibe nomuntu one ozathandaza sicela besiphakamele ingoma ngoba lo umthandazo lo sisenza lamathini umthandazo kabini esikakhulu
Repent and be saturated with the Holy Spirit. Sizakuthetha nje zawukhetha nje amanqaku ambalwa enokuthetha ngawo kwesisihloko. Ndicela sithabathe iBhayibhile zethu siye kwincwadi ye-Acts. Omnye anibambele chapter 1 verses 4 and 5. Omnye anibambele chapter 2 verses 1 to 4. Walapho chapter 4 afunde 37 to 39, and then chapter 3 verses 19. This being chapter 1 verses 4 and 5, and then chapter 2
verses 1 till 4. And then kwalapha chapter 2, no verses 37 and 39 to 39. Kunye no chapter 3, verses 19. Benzela siyifunde ke chapter 1, verses 4. Uyifumene? And being assembled together with them, Yes. commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which saith he, Ye have heard of me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. Chapter 2, verses 1 till 4. When the day of the Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. Verse 4. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. And then 37 to 39. Now when they heard this, they were pricked in their hearts, and said unto Peter and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit, of the Holy Ghost. Okay. For the promise is unto you and to your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. Chapter 3, verses 19. Repent ye therefore, and be converted, that your sins may be blotted out, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Uyaphela into yokuba xa ufunda incwadi yezenzo okanye ufunda ngebali labafundi bakaYesu emveni kokuba uYesu evukile. uYesu uye waspenda about 40 days preparing his disciples for the work that they were about to engage kuwo. Kuyo yonke ezi preparations ebezenza uYesu unamazwi athe kubo xa ethethayo athi apha bamuzebenda nomkiphi eJerusalem until umoya ongcwele uthini wehle phezu kwabo. Na ibalulekile ke lento yokuba uYesu esithi kubafundi bakhe mabahlale eJerusalem because they needed to start kule ndawo ukuvakalisa indaba ezilungileyo. Why was it so important for them okokuba benze loo nto? It is because xa ufunda umoya wesiprofethi kusuggestwa into ethi uYesu babesele bekhona abantu ababeqalise ukukholelwa okokuba emveni kokuba uYesu ebethelelwe emnqamlezweni okokuba nguye lo Mesiya bekuthenjiswe ngaye. And also there were those that did not believe okokuba uYesu unguMesiya. Now umoya ongcwele xa usehla ufika phezu kwabafundi bakaYesu and baqalisa ukushumayela bavakalisa ilizwi likaThixo, le nto yayiza kunceda abantu to understand into yokokuba ibingeyondlalo le nto bebekade beyixelelwa. Ibingeyondlalo le nto kuthethwa ngayo yokuba kukho uMesiya ofikileyo kwaye ufuna okokuba kuxolelwe izono nokokuba abantu baguquke. Ibalulekile ke le ndaba. Now xa ufunda uchapter 1, chapter 1 very interesting because abafundi bakaYesu emveni kokuba behleli baxelelana iziphoso zabo omnye nomnye, le nto yabangela okokuba umoya ongcwele ukwazi ukwehla phezu kwabo. Now ezi verses sizifundileyo zithetha ngezinto ezimbini mainly, ngenguquko
kunye nomoya oyingcwele. Ndizawuthetha nje briefly ngeguquko. Why is it, ndizawube ndiphendula umbuzo othi, why is it important for believers to be saturated by the Holy Spirit? Kutheni le nto kubalulekile abantu abangamakholwa okokuba bazaliswe ngumoya oyingcwele? And then emveni koko sizawuthandaza. Utata White xa ufuna steps to Christ unamazwi athi repentance includes sorrow for sin and turning away from it. This lento lena yeyinto eyayishunyayelwa ngabafundi bakaYesu, because kule ndawo bakuyo abantu needed to repent, but repentance nansi ebalulekileyo ekufuneka siyazi nge-repentance is that it includes sorrow for sin. Not only that, because it's easy for us to feel sorrowful for izono zethu, but repentance, genuine repentance, includes turning away from it. Emveni kokuba isono usibonile umonakalo waso nobubi baso, awoneli nje ukubona uba isono sibi, isono uze udane. Emveni kokuba udanile, wena as a Christian, as umuntu olandela uKristu, kufuneke usuke kuso. That's what repentance means. Athi xa edlulayo Dr. White ethetha nge-repentance, athi we shall not renounce sin. Asisayi size sisiyeke isono unless we see its sinfulness, until we turn away from it in the heart. There will be no real change in the life. Yabona why kubalulekile into yokuba isono, we must not only be remorseful about it. We must not be only sorrowful with sorrow, but isono we need to turn away from sin, from the heart or in the heart. And then, if that does not happen, there will be no real change in the life. Ubomi bomKristu ukuze bube kanti bububomi obunyanisekileyo, ngumKristu okwaziyo ukubona ububi besono. Athi xa ebubonile ububi besono, inhliziyo yakhe ityumzwe yilento yokuba isono sisibi, but angoneli nje okokuba inhliziyo yakhe ityumzwe yilonto, but enhliziyweni yakhe asiyeke. Now, uthe uTata White xa evula le quote wathi, we shall not renounce sin unless we see its sinfulness. Kufuneka xa ungumKristu ufikelele to a point of seeing the sinfulness of sin. Ububone ububi besono. Xa ububona ububi besono, then usiyeke, lento will bring a change ebomini bakho. Now, Utata White, when she speaks about repentance in the biblical sense, uthi injongo zakho xa usiyeka isono ziyatshintsha, kwaye uyasithiya isono. Niyamkhumbula uYosefu esithetha kunye nomama uPotifar, ndingayenza njani into embi kangaka and sin against God. Yeah, because uYosefu ubomi bakhe was a life of a man obabuphilwa ingathi he lives in the presence of God. Not ingathi, he lived in the presence of God. Wayephila uYosefu okungathi uThixo uhleli odlolo uhleli naye kunye noMoses. Umbona ngolo. That's why it was not easy for him okokuba enze isono. Now, there are things that are suggested in the spirit of prophecy that will help us kubomi repentance. What is it that a sinner must see in order for a sinner to repent?
Number one, the love of God. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whomsoever believeth in him should not perish but have eternal life. Now, this is important for us as Christians. In order for us to understand what repentance is, we see what God has done for us. Number two, the beauty of his holiness. Ubuhle bobungcwele bukaThixo. Ayisingumdumise lo uthi I delight in your will. Ndiyathanda ukwenza intando yakho Thixo. Ndiyathanda ukwenza intando yakho. Asinguyesu lo uthi okokuba ndiyandithanda gcinani ntoni imithetho yakho. So we must also see the beauty of his holiness. Okokuba uThixo is not only a loving God, but he is also a holy God. Number three, there must be a longing for to be cleansed and to be restored to communion with heaven. Ukuze ube kanti uyazinikela uyaguquka, kufuneka kube kulangazelelo kuwe as umntwana kaThixo yokokuba Thixo ndihlambe. Ayisingudavide lo uthi ndihlambe ngantoni ngeyisonke. Ane nebona ngosilandumiso undumiso 132 niyabona undumiso 51 yeah uDavide ezityanda phambi kaThixo because there was a longing and a desire okokuba uThixo makamhlambulule athi ndihlambe kwizono zami undenze ndibe mhlophe. So there must be a longing for us to be cleansed, and not only to be cleansed but to be restored in communion with God. Hayi ukuba kuhle okokuba abazalwane bahlale bemxhelomnye. The desire to have communion with God. uYesu naye taught us lento le yokuba if ufuna uba nobomi obu-victorious as a Christian, you must have communion kunye noThixo. And then one of the things that are important about repentance is that repentance leads to transformation. Xa uguquka kubakho inguqu, a complete inguquko ebomini bakho. That is why uzawuthi xa umamela abanye abantu becula esithi the pipe I used to smoke, I smoke it no more. The drink I used to drink, I drink it no more. The places I used to go, andisayi kuzo. Because in repentance, that's what it must do. It must bring transformation ebomini bomuntu ongumKristu. Baleke babe sinexesha lesinokunaba kule nto ye-transformation. Xa uguqukile ngoku sele ungumntu wenkonzo, zikhona izinto ukuzenza phambi kokuba uguquke. But xa uguqukile awusazenza zazinto, awusazihamba zandawo, awusathethi ngohlobo ubuthetha ngalo. Abanye abantu babekwazi okokuba umasilwe, but xa uguqukile ngoku kuba nzima. Xa uguqukile awungomntu uvisa abantu kabuhlungu ngeentetho zakho, ngezenzo zakho, but ngoba ngoku usisidalwa esitsha. That's why Paul, when he speaks about this, xa nisithi repentance leads to transformation, uPaul uthi yena okokuba ubani ubuKristu usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlule. And that's what repentance must do to us. And namhlanje Peter is answering a question, because into eyenzekayo
emveni kokuba umoya oyingcwele uthotyiwe kwivesi lifundwa phambi uThukwayo uthi kwabangathi kukho izinto ingathi zingumlilo baqalisa ukuthetha ngeelwimi zimbi. Abantu who were listening to them, they said aba bantu banxilile. uPeter answers and said, ayikabililo xa bakhona ixesha loxinga, ayikabililo nokuba lixesha eli awuba abantu mabanxile ngalo, liyaziwa ixesha akuselwa nanini na, but ayikabililo nelo xesha. Nto nje kukho into that is burning within us. Ibuze enye indoda pha, sithini ke ngoko? Udade White uthi xa ekhomenta ngalo mbuzo kwi-Acts of the Apostles, sakhumbule ngifunda kwi-Acts okanye ku-Steps to Christ, I think both. Xa ekhomenta ngale question, unendawo ethi le question yabuzwa kuPetros yi-question ebuzwa sithi namhlanje ngabaninzi okokuba sithini xa sele silivile ilizwi likaThixo, sithini ngoko? Then Peter answers and says, repent, athi guqukani, nizaliswe ngumoya oyingcwele. Guqukani ukuze izono zenu zithini? Zixolelwe. Guqukani ukuze izono zenu zixolelwe. He was straightforward. The message is straight. Sithini ngoko? Emveni kokuba sive izinto ezinkulu kangaka guquka. Guquka. The last part of my talk. Why believers are to be saturated by the Holy Spirit. Kutheni abantu abakholwayo kufuneke bezeliswe ngumoya oyingcwele? Number one, to live a victorious Christian lifestyle. Okay. That's point number one. Kutheni kubalulekile okokuba xa ungumKristu ufuneka uzaliswe ngumoya oyingcwele ukuze uphile ubomi bobuKristu bokweyisa? We will not overcome sin as long as we are not filled ngumoya oyingcwele. Ukuze sikwazi ukweyisa isono, into eyakusinceda ukuba thina sizaliswe ngumoya oyingcwele. Naxa uzaliswe, xa uphila ubomi boloyiso, you walk in holiness. Uhamba ngobungcwele. You walk in holiness. You overcome sinful habits. Uyazoyisa izinto ezikwenza okokuba ufuna ukwenza isono. That is why it's important for us as Christians to be saturated by the Holy Spirit. Ayoncwadi kaZakhariya le ithi, not by might, not by power, but by the Spirit of God. So in order for us to overcome, we will not overcome because we have strength. We will overcome because we are saturated by the Holy Ghost. Point number two. Why is it important for believers to be saturated by the Holy Ghost? To manifest Christ's character. Nehemiah incwadi yamaGalati, chapter 5. Nazi ke iziqhamo zomoya. Uthando, ukuzeka kade umsindi, ukuzeyisa. Zibalwe zilistwe zonke. Kuthiwa ke iBhayibhile xa ivulayo kuchapter 5, yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wanikululela kuyo, ukuze ningabuyi nibanjwe yidyoko yobukhoboka. Yinontyoko yobukhoboka
a Christ-like life. Yiba neziqhamo zomoya oyingcwele azibhale. That is why it's important. The inner change becomes visible. Into eyenzeka ngaphakathi ngoku abantu bayayibona. Xa kukho utshintsho olwenziwa ngumoya oyingcwele kum, abantu loo nto leyo ayiyonto ingabonakaliyo, it becomes visible to the people. Abantu babona uba lo mntu ngumntu wakaThixo lo. Ngumntu wakaThixo lo. Be saturated by the Holy Ghost. Your attitude and reactions, they change. You are manifesting the Christ-like character. Your attitude changes. Your reaction changes. Your perspectives, your views, they change because you are saturated by the Holy Ghost. Number 3, why is it important for us to be saturated by the Holy Ghost? To walk in divine guidance. Sihambe sikhokhelwa nguThixo. Laa nto yokwazi ukuhamba ubomi, uphile ubomi obukhokhelwa nguThixo. There is discernment in your decisions. Uyayibona le decision okokuba God was consulted when it was taken. Uyayibona le decision okokuba this decision ayenzileyo lo mntu. There was discernment because he is saturated by the Holy Ghost. The same is true that the decisions that are not coming from who is saturated by the Holy Ghost, you can see them. Uyibona uba le decision lena lo mntu uyithathe nje khange uconsultwe Thixo kule decision. That is why the outcome is like this. Lando, it also helps to direct your ministry and life. But this is one thing in eternal. Why is it important to be saturated? Protection from error and deception. Uyesu, when he speaks with his disciples, he says, "Dithandazela, okokuba umoya oyingcwele ubakhumbuze zonke izinto endizawufundisa zona." If you are not saturated by the Holy Ghost, okokuba awugcweliswanga ngumoya oyingcwele, uzoba yi-victim yokufundiswa izinto that are not in the word of God, and you will accept them, and you will be defeated, and you will be deceived. You will be deceived because you are not seeking for saturation. Awufuni ukunqaba ngumoya oyingcwele. That's why it's important for us as Christians, as Seventh-day Adventist Christians particularly, to ask God to saturate us with the Holy Ghost, so that in error uyibone says uthi then I know Christ. Not a Proverbs. A prudent man, a wise man, sees danger afar and he hides from it. But a fool, uyamnqumla osisiyatha, and then he gets punished. So it is important for us as Christians to be saturated, so that i-error uzoyiva ithethwa nguLandu apha ndisepulpitini uthi lena into ayomfundiso yelibali, lena into ayomfundiso yeBhayibhile, lena into ayomfundiso yalapha. But you can only do that if you
you are saturated by the Holy Ghost. Why is it important for Christians to be saturated by the Holy Ghost? To maintain spiritual sensitivity. Spiritual sensitivity is on. I was listening to a sermon, and by the time the sermon was finished, I said to the hill part, this sermon, this sermon needs an appeal. Let someone, it didn't appeal. It didn't appeal, let someone. You know why? Let someone needs an appeal. Spiritual sensitivity. So that when we make appeals, people can respond to conviction. And I'm glad that the appeal was done. I'm glad. I cried listening to the sermon. Sensitivity to the spiritual things. I cannot be engonzweni ndinabantu endingafani nabo. Thixo ethetha nam, athethe nawe ngala hlobo. And ungabe responsive to the word of God. If you are not saturated by the Holy Ghost, you are in danger of not discerning how Thixo ethetha kunye nawe. Does he even Thixo ethetha nam? I need to heal. We must be saturated by the Holy Ghost. Why is it important for the church to be saturated by the Holy Ghost? To be open to correction and instruction. Any yengxaki esinazo enkonzweni ngabantu abangafuni ukulungiswa. People who are saturated by the Holy Ghost, they listen xa belungiswa. Ungaphikisi uyalungiswa la. Ungaphikisi uyalungiswa. People who are saturated by the Holy Ghost, they are open to correction. Uthiwa brother lami, xa njengomathanda ukama, xa uzokushumayela apha enkonzweni kama. If I am not saturated by the Holy Ghost, ndizawuza nazo ziqathanana apha and seek for someone who's ozondixelela otherwise. Because I am not saturated by the Holy Ghost. Andizomamela mntu. I am not going to take any instruction. I am not going to be a subject for correction. Ndiyagqiba ngoku. One of the things ekufuneka is understanding the Holy Ghost. Holy Ghost ayogwebwana. Thixo lo sithetha ngaye. Be saturated by God. The Holy Ghost is omnipotent, omnipresent, omniscient. Namandla wonke. Ukho kwindawo zonke uDavide uthi xa ethetha ndingabaleka ndiyephi na? Ngoba xa ndiya ngaphantsi kwamanzi ukhona. Noba nditshona phi ukhona kuloo ndawo. Omniscient. I think yes. Ephendula umbuzo wokuba ngubani ulaziyo ixesha lokubuya kwakhe. Uthi akukho wena ukwazi. Kuphela ngumoya ongcwele. Because umoya ongcwele nguThixo. We must not treat umoya ongcwele as another part yobuThixo. Umoya ongcwele nguThixo. We need to get it in our head.
that when we speak of the Holy Ghost, we are speaking of God. Umoya Ingcwele is an intercessor, a mediator. Phakathi kuthiwa okokuba umuntu uxabene kunye nomuntu ayongxaki leyo. But okokuba umuntu uxabene kunye noThixo noMoya Ingcwele, ngubani oza kunqanda? Akukho umuntu okwazi ukunqanda xa uxabene noMoya Ingcwele. That is why Paul, when he writes, abhala benendawo ezithi, do not grieve the Holy Spirit. Sanukuwenza buhlungu umoya oyingcwele. Last point. The Holy Spirit equips the church with special gifts. Ibandla lethu namhlanje sinabantu abaculayo, sinabantu abafundisayo, sinabantu abashumayelayo, sinabantu bonke abantu abalindishayo, sinabathandazi. Those people have been equipped by the Holy Spirit to do ezi zinto bazenzayo. Umoya Ingcwele guides the operations of the church. Kufuneke ke lento ithi umoya Ingcwele guides the operations of the church. Xa ulilungu lebandla suyidela inkokhelo. Xa ulilungu lebandla suyidelela inkokhelo. Ngokuba uzawucinga wena ulwa nonobhala, ulwa nomdala, ulwa ne-departmental leader, kanti ngoku ulwa noThixo. It guides the operations of the church. Umoya Ingcwele brings in the presence of Christ. Lastly, Umoya Ingcwele assists believers. Umoya Ingcwele uyawanceda amaKristu. uPawulos, uPeter, lomfo uyavutha ngaphakathi. Umamele uPetros eshumayela strong. Wabuza umbuzo ukuthi sithini ke ngoku? Sithini ke ngoku? Wathi uPeter, repent and be saturated by the Holy Ghost. Your sins will be forgiven. It is my prayer that on day 5, sengasingazwaniswa ngomoya oyingcwele, understanding why is it important for us okokuba sizaliswe ngomoya oyingcwele. Leza kwenzeka ngoku sizakwanisana, sizenze ngoku sithandaze, ungakuthandaza umuntu abemnye, silindele leadership isinibiza ziso after that. Bengicela siyithabathe ingoma, sisenze nesandla. Umama umaqasho sithandaze ngoxolo na. Unandi
kuyanqona ke Nkosi wena kuba xa bonakala ngaphezulu sibe nokwazi Nkosi ukukhawulela ingesithi isedonto samabala isithi Nkosi kwakunye neefemeli zethu kwakunye namakhaya ethu nabamelwane bethu ke Nkosi kwakunye nezihlobo zethu ngokunjalo siyakucela ke Nkosi asincede xa sike saliva ilizwi lakho lithethwa kule ndawo sekunga ke Nkosi singahamba siphume silivakalise senze ke Nkosi ngokuthanda kwakho siqale kuthi ke Nkosi yam kube nokuthi liguqule izimilo zethu ekugqibeleni ke Nkosi yam siyanqwenela ukuba ngabani babe banintsi abantu abazawuthi bakulandele ngenxa yokubona ke Nkosi yam ihambo lethu ukuguquka kwethu kuwe sincede ke Nkosi xa silivile ilizwi lakho sibe nokwazi ke Nkosi yam ukutshintsha sijike kwiihambo zethu kwizimilo zethu ibe zizo ke Nkosi ezikhona ezathi zichaze igama lakho siyabulela ke Nkosi ngumntwana wakho othe wathetha namhlanje uthetha ngayo ke Nkosi yam usinika ukuba ngabana kufanelekile ukuba ngabana siguquke xa siguquka ke Nkosi yam kumele ukuba ngabana sishiye okudala nesikwenza ukuthetha ke Nkosi okungekukho phambi kobuso bakho sikususe ke Nkosi yam uhlale ke Nkosi encanini yolwimi lwethu ukuze Nkosi zonke izinto ezathi sizithethe ibe zizo ezakuthi ke Nkosi yam zalathe wena hlala ke Nkosi ngaphakathi kwethu siphe umoya wakho oyingcwele xa siqokuqela kule ndawo sekungake Nkosi yam singawufumana umoya wakho oyingcwele ube nokuthi usingcale ke Nkosi ngamaxesha onke ekugqibeleni iziqhamo zenguquko ezizo ezawuthi ke Nkosi yam sifumaneke kuthi siyanqona ke Nkosi yam ukuthi sifumaneke singabantu abanothando abantu ke Nkosi abanobubele abantu ke Nkosi yam abakwazi ukuba novelwano kwabanye abantu izenzo zethu ke Nkosi yam ibe zizo ezawuthi zitsala abantu ekugqibeleni siyathandaza ke Nkosi ngexesha kube kanti akunabalelisi ubakho kwethu kule ndawo thina ke Nkosi siyanqona ukuba ngabantwana bakho kodwa ke Nkosi ngandlela ithile siyazi ukuthi ngendawo usoloko Nkosi ngamaxesha onke esiphumisa ke Nkosi yam xa ebona ingathi singaguquka ke Nkosi afune ukuba ngabana sijike sijonge ngasemva sincede ke Nkosi ngamaxesha onke sikumoya wakho ukuze ke Nkosi yam isazela sethu sibe nokwazi ukuthi silawe ibe siso ke Nkosi sizawuthi sincede singabi nakwazi ukuthi sijike sisoloko ke Nkosi yam sijonge kuwe ngamaxesha onke sekungake Nkosi yam asinawuthi siluze ifocus nangenxa yeemeko esithi sidibane nazo umhla nezolo zininzi ke Nkosi yam izinto esithi sidibane nazo kodwa siyazi into yoba ngabana wena ngamaxesha onke usoloko usinyundula usoloko ulanda futhi emkhondweni wethu uhamba nathi ke Nkosi esinje uba ngaboni wena ke Nkosi yam awulandi zilalo ngathi usenzela izinto ezinkulu izinto ezintle ke Nkosi ezingasifanelanga phambi kobuso bakho kodwa wena ke Nkosi yam usoloko uchonga ubomi bethu umhla nezolo siyazi ke Nkosi yam yonke le nto uyenza ngenjongo silapha ke Nkosi yam sinezinto ngezinto abantwana bakho bathwele izinto ezohlukahlukeneyo imithwalo ke Nkosi yam ayifani kodwa ke Nkosi yam phambi kobuso bakho wena uthixo Nkosi ngamaxesha onke uyayothula ke Nkosi imithwalo sithi xa singenile kule ndawo siphume ke Nkosi yam sifumene utshintsho imithwalo ke Nkosi yam siyishiya kule ndawo siphume sikhaphukhaphu sibe nokwazi ke Nkosi yam ukuva ukuba ngaba wena uthethile nathi wasinceda ke Nkosi yam nakalokhu nje nceda ke Nkosi yam abantu bakho abalapha kule ndawo ngexesha kuyo yonke imithwalo abayithweleyo baphumze ke Nkosi yam izigulo izifo siyazi ke Nkosi yam ukuthi ngamanye amaxesha siyagulelwa sigulelwa ngabantu bethu ke Nkosi yam asibathandayo iyasiphazamisa kakhulu le nto kodwa ke Nkosi yam sekunga ngamaxesha onke ungahlala umthixo ungaze wabusithelisa ubuso bakho kuthi nakubo ke Nkosi yam abagulayo nceda abantu bethu ke Nkosi abakhulu bebandla abagulayo abanye ke Nkosi abasakwazi ukubeka inyawo endlini yakho yokuthandaza ngenxa yempilo hlala ke Nkosi yam nabo ngamaxesha onke abantu bakho bancede ke Nkosi yam ubaphe umbono ongasoze ucime wakho siyazi ke Nkosi yam ukuthi abantu abakhulu ngamaxesha amaninzi bayabhuda ke Nkosi xa begulayo bathethe izinto ezingezizo ke Nkosi yam ongendawo ufuna ubasusa uze ke Nkosi yam xa belala balale bekude namadinga akho kodwa ke Nkosi siyazi ukuthi wena nakanye awusoze uvume awuvumi Nkosi ngabantu bakho ngamaxesha onke nceda ke Nkosi yam ukuthonga ubomi abantu bakho abakhulu apha impilo ke Nkosi yam abambe ngesandla sakho esinenceba esinothando esinempikiso ungugqirha wethu omkhulu ke Nkosi yam akhona into ekusitheleyo uyabathonga ke Nkosi ubaphilisa abantu bakho ngamaxesha onke nceda ke somandla ngexesha ube nabantu bakho abanye balele ezibhedlele ngexesha nakho ke Nkosi uandile naye asemshini ngasemva umntwana wakho uncede ke Nkosi yam sebenza koogqirha abasebenza nempilo yakhe thonga ke Nkosi yam ubomi bakhe lo mfana siyambona ke Nkosi yam usemncinci uyanqona ke Nkosi ukusebenzela ngamaxesha onke ukhuthele ke Nkosi enkonzweni xhase ke Nkosi yam kuzo zonke ezi meko ajongene nazo siyazi ke Nkosi yam uyaqaqanjelwa uyaphazamiseka kanti indawo kesomandla wena ube yimpikiso kuye nabanye ke Nkosi yam abantu abaninzi abaceleli ithandasibayaleza kho ngexesha abagula besemakhaya sibanikele esandleni sakho ngexesha nabanye ke Nkosi yam abalapha kule ndawo abanye bazali kakutsho ngabantwana ke Nkosi yam ezindlini abanye ke Nkosi yam abasavisisani yiyo loo nto siza kho ngexesha xhasa ke Nkosi yam aba bazali babambe ngesandla sakho ngamaxesha onke
Shintsha izimilo nengqondo zabantwana ke Nkosi yami abasebancane. Siyazi ke Nkosi yami bangabana basoloko betsalela icala labo. Kodwa ke Nkosi yami bayazi bayalibala bangaba abantu abakhulu banamava wendlela abayihambayo. Ngoba bayayazi ukuba ngabana bakhe bahlangana ke Nkosi yami yonke indawo. Wazama ke Nkosi yami ukushintsha izimilo nobomi babo. Kodwa wena ukhambe uvume nakanye. Yiyo loo nto ke Nkosi yami bengumzekelo kubantwana babo. Sincede ke Nkosi ngamaxesha onke siphe ukuba ngumzekelo kubantwana abasakhulayo emva kwethu ukuze ke Nkosi yami bafumane isibonelo esisiso. Sincede ke Nkosi ngamaxesha onke singaze sakushiya ngoba ke Nkosi wena usoloko uhamba nathi esibandini. Kodwa sithi Nkosi abantu abaphungukayo ngamaxesha onke sifune ukukushiya ke Nkosi. Sibambe ke Nkosi yami ngesandla sakho ngamaxesha onke ukuze singaze saphunguka kuwe. Ngoba ke Nkosi yaphunguka xa sikubamba ngokukho kwethu. Xa sidibane nemeko ngemeko ke Nkosi yehlabathi. Siyakubulela ke somandla ngexesha ngakho konke ukudla okhe wasenzela bona. Sibiziyaleza kodwa sawufuna sicela usikhaphe sikhusele ezindleleni. Siphelise ke Nkosi indawo sihlala kuyo kwiindawo zabantu zonke ndawo. Ukuze sifike ke Nkosi yami emakhaya siphile ngexesha. Ngelo gama likhulu kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Sibandla igama lenkosi Yesu, amen. Kweli lixa phamba kuphume kuyothanda zogumbini. Umama uGoyi unento angangashera nebandla. Sawunikela kuye aze ngaphambili. Enkosi kakhulu bandla, andifuni ukunibazisa. Ngiyayithanda lento ithi uThixo kunyasikile ukuthi unguyise wenkedama abe yindoda kubahlolokazi. Ndime nombulelo mani apha enkonzweni ndangena ngo-1983. Okoko ndangena apha enkonzweni ndava kamandi ngoba eli ndalenza ikhaya lami ndindodwa ukhonza indlu. Kodwa ndiyayazi uba ndinosista noobrother nootata noomama. Ndandikhushwa nangudadudubasi besekhona bonke ndisiva kamandi. So ndiva kamandi kwelibandla laseSiswati. Badla ngokuthi ke abantu athi umntu mna ndifuna ubheka enkonzweni yasepostile because enkonzweni yasepostile uyancedwa unikwa isuti uthweni ufunelwa imisebenzi uthweni. Kodwa mna ndime ndibona isabatha ndizoma nombulelo omkhulu on behalf of Portia. UPortia ngumntana endamfumana ndiphangela apha eSalton Sea ndamfostarisha. Akanamama, akanatata, akanadabawo, akana-anti, akanantoni, akho family close. Kodwa ibandla ithe uPortia sawungena apha enkonzweni lamnceda. Ndizonikhuthaza ke bandla ndiwesti ixesha lenu. Ndizonikhuthaza okokubana niqhubekeke nokwenza umsebenzi kaThixo. Ngoba wancedwa uPortia ngabantu balapha enkonzweni. And uthi uMamNontshiyo ngenye imini ndiyamthanda uthi ukuze ubonakala uyanceda lo muntu ungasoze akubuyisele. Then uThixo uza kukuvuza. Singenzi umgalelo ngokuncedwa. Ndiyamnceda because ndijoge into ethile. Ukufika uPortia ndithi qe uphethe iplastiki engaka yempahla ezintsha brand new. Uzithengelwe ngumama walapha enkonzweni zomntana. Ndivele ndaqoma andiyazi ndiva kamandi. Ndaqoma ndikwazi ungalibuleli ibandla. Ndibulela ibandla abantu because uPortia akhonda nayo. Ibandla ndiyalibulela yazi because uzusakhe wamosha apha enkonzweni. Kodwa ibandla lakwazi ukuba uzusakhe limkhusele. Utata uDayimani xa uzusakhe efika apha kwamama Qhasho yoqhekeza apha kwamama Qhasho. Uthi bafika bahlali befuna umbulala bephethe izinkempe ezingaka uthi ndamfihla ngasendla ndathi ngumntana senkonzweni bathi simphathelene uba ngumntana senkonzweni but uyasimosha but wasinda uzusakhe nasiyeke kuzusakhe uswelekile ke ngoku kusheka uPortia ibandla omama uNgqika yanceda nakuPhem kodwa ndithi Phem nabanye mani baninzi bayamnceda uPortia bafike bephethe omama uSinqaba. Wonke umuntu mali onqo wonke umuntu bathi gqebe phethe ipasile benceda uPortia. Abathi hayi lo mntana simazi. uPortia uva kamandi kangangoba ikhona bekhokwa kwimvuselelo apha eDwisi ebepha uPortia
wathi makangene phaa wathi uPortia andifuni ubheke eFaith Plus Church ngoba ufike kwabasekhaya. So ndima ukuthi ndalibulela mani ibandla ngokuba limncede uPortia, lincede umuntu ongazuluyisela ongenanto. uPortia sisilowulena, uPortia uzalwe ngumama wakhe xa umama kwesela bakapishelwa elaphini uzusakhe bobekwe emnyangweni weklinikhi. Zafika inesi zabathatha zabasa kwi-social workers. I-social workers zafuna i-foster care mother. Wafosteriswa umama oqala lo uPortia bacinga uba yayingumama wabo. Ngelishwa wasweleka besena 3-5. Waphinda ufosteriswa nomama ndimfumene kuye apha esikolweni. Wathi umawe hayi baxebona uba bayafikisa, hayi ndimdala ndizokwazi ubajonga. Walanti ke ngathi ke mna ke kuba ndiphandathe namdala ndiyabafuna abantwana, ndahlala nabo uPortia. Abantwana ke bathi basawufika phaa bacinga uba then ndadibana nomhlalutyi uba mabaphinde bahambe. Ufowune after 3 months esediyako wathi makhulu ndifuna ukuya apha ndiphetheka kakuhle ndifuna ukuya. Ndazulisa uba ndiqoma andithatha intweni nama ndinanto. Kodwa ekugqibeleni waphinda uPortia walila efuna uza apha. Ndibulela noMrs Vatyana othe eseBloemfontein ezimithingini zakhe. Ndathi jonga manje mama, ndiyacela mani ulapha eBloemfontein awubaleke ubheke eDiyari uyothatha uPortia. Wathi ndiyavuka wamthumelela imali, wamnika imali yokutya, wathi makoma kwigaraji ethile amthathe. So senje uba ke bandla ndiyanibulela mani ibandla lamasabatha liyawenza umsebenzi kaThixo. Ngenye imini uThixo uzathi xa nifika ezulwini anivuza ninike izithaba ngenxa yezinto enicima nina zincinci kanti zinkulu. So ndiyababulela bonke abantu abathatha inxaxheba ekuncedeni uPortia nabo bazakuthatha inxaxheba. Enkosi mdala ndiyabulela kakhulu ukukhuthaza ibandla.